Ni sa bula vinaka na turaga na marama. Ni bula na cauravou na goneyalewa, ni sa bula vinaka ragone. Ni bula na dau nanamaki mai na noda gauna vakamacawa ena Mai TV. Rakavi Me iCavai, na porokaramu e vakarautaki vakatabakidua me baleta na qito oqo na rakavi. Eda vakavinavinaka vei ira na sa mai cau tiko, vei ira era se bera tale ga ni na mai cau tiko, era na qai sureti. Ia eda vakavinavinaka ni dua tale na kena macawa ni veitalanoa. E vuqa na dau vakamuria na qito rakavi era cavuta na yaca oqo King of Sevens, era cavuta na yaca oqo The Wizard, era cavuta na yaca oqo ni nodra vakamuri koya voli, the greatest rugby sevens player in the history of the game. Turaga kei na marama, da kidavaka vata na turaga mataqali mai Qarani, mai Gaula, mai Viti, Wesele Serevi. Ni sa bula vinaka turaga mataqali. Ni bula vinaka mataqali. Vinaka sara vakalevu na nomuni tiko rawa ena noda gauna qoka ni veitalanoa me baleta na porokaramu ni Rakavi Me iCavai. Taumada na vakavinavinaka na nomuni vakaiotaka me daru mai veitalanoa ena noda gauna oqo. Porokaramu oqo e vakarautaki vakatabakidua me baleta na qito rakavi. Na rakavi, na veika sa cakava ki na bula ni dua. E vakadinadinataki, e saravi na noda Viti, noda vuravura, na yaca oqo na Waisele Serevi. Ni vakabula mada vei ira era sarava tiko mai na porokaramu. Vinaka vakalevu mataqali, ni sa bula vinaka na turaga kei na marama bale ni noda vanua lomani o Viti, kemuni dau vakamuria tiko na program oqo na Rakavi Me iCavai. Vinaka vakalevu. Vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni rawa ni vakarautaka dua na gauna me keirau mai tiko vata kei mataqali o Nimi, me keirau mai veiwasei tiko na veika e cakava tiko na rakavi. Ina noqu bula, vata kei na nodra bula tale na vo ni cauravou. Era sa vakila tiko na kena yaga ni talenti solia tiko na Kalou. Vinaka vakalevu. Turaga mataqali, 1989 o ni a kacabote kina ena buturara mai Sokon Po. Ni se bera oya ena noda vanua, o ni sa noda vanua, o ni sa qito rakavi tiko kina. Au rogoca vukavuka ni o kemuni a rairai a sa nanuma na lewe ni vanua mo ni a sa gole ena 88, ke vakadonu beka, qai sega. Qai donumaki kemuni na madigi ni 89, ni talanoa mada. Io, dina sara mataqali. Na 1984 oti kina na vuli. Oti au tereni tiko na timi Nasinu, lai 85, 6, 87 au sa qito tiko na timi Nasinu. Yacova ni ratou mai kerei au na noqu momo mai Nabua mo qito na timi ni Nabua. 88, au sa mai tekivu qito kina, keitou qito, keitou qito vinaka. Ia au sega ni mani digitaki na 88, levu era kaya ni dua na mo lako. Ia au se qai cauravou lailai, au se qai lako cake tiko mai, au tukuna tiko ga e lomaqu. Ia okay. Sega ni digitaki na yabaki qo, yabaki mai qo meu na tereni vakaukauwa, meu na gole yani kina. Ia au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni 89. Matai ni noqu digitaki meu matataka na timi ni Viti ni lewe vitu. Lako yani Hong Kong na yabaki ya. Sa dina. Keitou kele mai vata iratou na timi Rusia na Lotulevu na ika14 ni siga. Na vula o Maji. Au tukuna tiko vei ira ni 30 na yabaki sa oti. Au a biubiu ke meu matataka na timi ni Viti na 30 na yabaki sa oti. Ia 30, oti 30 na yabaki. Au sa yaco tale mai vata dua na timi ni national team ni dua vei ira na matanitu levu. I vuravura na timi Rusia, au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni na vuku ni veikacivi e yaco ina noqu bula. Vinaka vakalevu. Na cava sara mada na itukutuku vuni e rairai o ni kila tiko beka ga kemuni sega ni kila me baleta na nomuni tosotoso sa balavu sara? Vinaka vakalevu na vei au, au sa dau talanoataka oti, au dau tekitekivu ni noqu lakolako mai, lakolako vaqito. Na noqu se ka lailai. Vei 77, 1977, a vakadavora na British Lions. Io. Na timi ni Viti. Au se qai yabaki 9. Au sa vaka uniform tiko mai na vale. Au sa rogoca na kaila ni tamata mai ni toso ni vale, au tarogi ni noqu ta, noqu na. A cava ra kaila vaka, tukuna, o, segai. O Viti se qai valusia sara qo na timi ni British Lions. Vei au noqu raica na itukutuku ya, au lako sara noqu vakasama. O, vaka vei au na rakavi e vakamarautaki ira na lewe i Viti. Au na saga sara noqu igu kevaka au na tereni vakaukauwa. Kevaka na dua na gauna meu na soli vei au meu mataka na timi ni Viti. Au na saga meu na vakamarautaki ira na lewe ni vanua o Viti. Au vakabauta ni goal ya qai rui sa tekivu na 89. 21 na yabaki noqu qito na international rugby. Au qito na vitu na Rugby World Cup. Dina. Au vakavinavinaka niu bau kauta mai e rua na World Cup vei Viti. Na 97 vata la kina na 2005. Sa dina. Au vakavinavinaka vakalevu na itukutuku ni tevuka me icoco ni nodaru veitalanoa me baleta na nomuni qito rakavi. Vakavinavinaka kina vakalevu turaga mataqali. Na nomuni rakavi, 7, 15 ena union. Sa yacova gona i tageda qo ni sa mai vakalesilesi na matavuvale kei na nomuni bula vakacauravou. Na cava na duidui levu ni raica ena gauna sa tiko kina na matavuvale kei na gauna ni se bulabula vakacauravou ena vuku ni qito rakavi? Vinaka vakalevu, dua na taro vinaka qori. Au vakavinavinaka vakalevu tale ga vua na Kalou ni neitou bula ni matavuvale, yacova ni 1993 tekivu kina noqu matavuvale. Oti na kena winitaki vakatolu na Hong Kong Seven, mai na 90, 91, 92. Keitou qai tiko kei noqu itokani na nona Druku, vakabauta ni marau ni keirau sota ena loma ni vica na siga sa oti. Ia au vakavinavinaka vakalevu ni na veitokoni mai vale. Vei na gauna sa mai tekivu kina noqu matavuvale, na 1993, me tekivu lako yani, au kalougata vakalevu ni keirau mai tekivu na matavuvale vata kei na neitou lewe ni vale o Caroline Serevi. Au vakabauta ni ya tale ga dua na base kaukaua ni noqu toso. Na veitokoni mai vale, nona tokoni au. Vakauasivi ni ra sa tekivu me ra basika mai na gone, o Una, o Nate, o Nia sa qai oti sara na 2000 sara. E sucu tale mai Varanise na levu ni veitosoyaki. Io, vakavinavinaka ni ya na vu ni kaukaua ni lako ni tokoni tiko mai vale. Sa tutu tiko ga mai o, mai neitou vale o Kara. Kua ni leqataki keitou, saga mada ga mo leqataka na veikacivi qori ni vanua o Viti. I vale sa keitou na cakava tiko na veitokoni. Saga ga iko mo qarava na itavi kacivi iko tiko kina na vanua, na lotu, na matanitu. Sa iko na kena qaravi ira na qito. Na qito. Me baleti ira na cauravou. Vinaka vakalevu. Ni dau dua nomuni malanivosa, ni veiliutaka na veikacivi. So na cauravou sa tiko na gauna edai sa vakabibitaka na veikacivi nona kalavo, baleta beka ni a sau levu. Nona vanua loma o Viti vakadaukarua tu beka ni ka. Au sega ni kaya ni o ira kece so beka. Io, o kemuni, o ni dau cavuta vakawasoma ni o ni dau vakabibitaka na veikacivi ni matanitu o Viti. Ia, vuqa na gauna au dau vakadewataka tiko vei ira na cauravou ni o kacivi mo matataka na vanua o Viti, e sega ni kaci ni Fiji Rugby Union. E sega ni kaci ni club. E kacivi iko tiko na vanua oqo. Na vanua. President, au dau tukuna vei ira na cauravou, kaci tiko oqo na president, prime minister, 14 na yasana, na vanua, na lotu, na matanitu. E gadrevi iko. Kena ibalebale, e bibi na kaci ya. Au vakabauta ya na vuna au a qarava mai kina na itavi, au kila tiko na cava na kena bibi, au dau vakavuna meu dau tereni vakaukauwa. Au sega ni dau waraka na keba ni timi ni Viti, au dau gumatua meu tereni mada ga o yau, meu dua na ivakatagedegede meu sa yacova meu qai lako yani na keba. Sa qai kena ikuri na tereni e dau lai vakacauri. Ena keba. Ena keba ni tereni. Tarogi kemuni mada na taro oqo. O ni bau vakila ni tiko dina eso na veika vinaka se na isau ni nomuni dau vakaliuca na vanua o Viti, e ni dau sotava na kena isau? Io, au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni digitaki au, solia vei au na taledi meu dau qito rakavi. Au vakila na gauna au tekivu vuli mai kina niu a sega ni qaravi vinaka sara noqu ka ni vuli baleta na rakavi. Na gauna sa sega ni rawata kina noqu vuli na 84. Rau tarogi au na qase, iko vuli tale? Sega, au tukuna sa cegu sara ga na vuli. Na sereki ni vuli qo sa tekivu sara ga nikua. Au sa qai tiko lomaqu meu sa na tekivu meu tereni vakaukauwa. Au dau, ya na ka au cakava, sa oti ga na vuli, au sa tekivu meu qacoya, au kila ni taledi tiko vei au. Ka ga meu saga meu tereni, meu maroroya vinaka noqu bula. Baleta meu rawa niu tamata lailai. Na gauna au se qito tiko na veiyabaki sa oti yani, au se tamata lailai, au sotavi ira tiko na tamata lelevu. Au sega ni vinakata ke au vakila tiko kevaka era na toboki au na gauna ni qito, ena via yaco koso kina na qito. Ia au vakavinavinaka ni na noqu goal ga meu saga meu tereni. Meu rawa ni meu tamata fit duadua vei ira na qito tiko ena loma ni rara ni qito. Totoka na ivakamacala oya, eda vakavinavinaka tiko vua e dua na cauravou. A bau vitu na nona rakavi ni vuravura ena qito lewe vitu, 1993, 1997, 2001, 2005. Qori na Rugby World Cup ena vuku ni sevens. Ena 15, era bau gole ena 1991, 1999, kei na 2003. Da vakavinavinaka kina vakalevu, turaga mataqali Waisale Serevi. A bau laki rawata tale ga mai eso na metali ena vuku ni sotasota ni Commonwealth Game, 1998 kei na 2002, ena vuku ni siliva, ka vakakina na varasa ena 2006, ka da vakavinavinaka kina vakalevu ni e dua na kena isevu ena kena mai tavuki me sa tekivu na IRB era dau kaya tu e so e liu, sa World Rugby tiko ena gauna oqo. Turaga mataqali e bau dua tale ga mai na 2005 era qoqona kina na kena uluicovi, ka da vakavinavinaka kina vakalevu ena series 2005, 2006. Namaka na veitalanoa oqo me baleta na nomuni vakasalataki na cauravou dauqito. Namaka na qito vata kei na vuli kei na ivakasala eso e rawa ni na rogoca mai vua na cauravou Waisale Serevi ena vuku ni qito rakavi kei na porokaramu oqo na Rakavi Me iCavai. Dua mada noda cegu lekaleka. Rakavi Me iCavai ena Mai TV. Da vakavinavinaka vakalevu na noda sa mai talanoa tiko na dauqito rakavi ena dua na gauna. Professionals, former professionals rugby players era mai talanoataka na veika eso era lako curuma, era vakadinadinataka. Turaga mataqali, na gauna oqo, polo ni rakavi, ivola ni vuli kei na peni ni vuli. Na gauna o kolotaka yani kina vua e dua na cauravou dauqito se dua na cauravou lailai, gone ni Viti, o koya ena ciqoma na polo ni rakavi. Ena veiliutaka tiko o koya, ena bibi tiko vei koya na polo ni rakavi. Na cava nomuni vakasala ena tikina? Vinaka vakalevu, dua na taro vinaka qori, vei au e rawarawa sara meu sauma. Ia. Ciqoma na polo ni rakavi. Ia, noqu ivakasala ga vei ira na cauravou, vakatale kina ira na gone yalewa. Ka bibi mo kila na talent tiko vei iko. Vakabauta ni vei keda kecekece na cauravou, na gone yalewa, da gone se qai kaleki o lako cake mai. Au vakabauta o keda kecekece na tamata tabu yani, e tiko vei keda e dua, e must tiko vei keda e dua na talent. Minimum, mo dau kaya tiko vakalevu, levu na gauna, e dua na talent e o iko na vinaka kina. Io. E vaqo, rawa ni o tamata dau qito raka, se na vinaka ira na gone vuli, na vinaka na maths, se na science, se na cava tale o vinaka kina i koronivuli. Ena tiko vei iko dua na talent, rawa ni o engineer, rawa ni o, ia na ka ga au dau vakadreta, gauna ga o kila kina na veika o vinaka kina, mo solia kina na nomu 100 na pasede sa rui lailai, mo solia kina 120%, 120 na pasede. Sa dina. Mo saga mo be the best, mo kena dau na kena, na ka o vinaka kina. Vei au, vaka ga au sa kaya oti, au noqu goal, noqu a raica ga na ka e yaco, na wini nei Viti vua na British Lion. Na 1977. 77. E a sara ga au, noqu vakasama sa lako mai kina, o, au vinakata meu qito, meu rawa ni vakamarautaki ira na lewe i Viti. Au sa cakava sara ga na, au kila ni au vinaka na qito, au sa cakava sara ga na kena tereni. Kena ibalebale vei keda na cauravou kei na gone yalewa, vei kemuni na gone ni vakarorogo tiko mai. Au vakabauta, sega ni rawa ni da na rakavi kecekece, sega ni rawa ni da vuniwai kecekece, se da qasenivuli, se da president kece, se da prime minister kece. Au vakabauta ni tiko na Kalou na nomu ituvatuva. Ka ga mo vakadeitaka, saga sara vakaukauwa mo kila na cava o vinaka kina, na cava o kena dau kina, qai o saga mo masulaka nomu toso, cakacaka vakaukauwa, kei na ikarua mo vakabauti iko. You have to believe in yourself. Mo vakarautaka na goal, the big goals and the small goals, me kauti iko na, mo rawata na big goal. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala totoka, turaga mataqali. Sa rabailevu na Waisale Serevi. E dua tale ga oqo ni o kemuni a bau na rugby, World Rugby Hall of Fame, ena vuku ni nomuni a ciqoma na kena oya, au vakavinavinaka kina vakalevu. Vakavuqa vei na vakasama ni give back to the community. Ni vakamacala mada na tikina oya? Vinaka vakalevu mataqali. Vei au na gauna sara ga oqo, sa mai cava tiko na qito, sa mai malumu mai na qito na 2009 ni oti na noqu vakaitavi na Fiji Rugby Union. Sa tekivu meu saga meu solia lesu tale, meu give back to rugby. Gauna oqo lai tekivuna kina na ka i Merika, lai tekivuna kina na Serevi Rugby. Sa lai advise rugby and football tiko nikua. Au vakavinavinaka vakalevu na Kalou, na vuna au saga meu solia lesu tale na veivuke na rakavi vei ira na gone. Na vuna baleta gauna au ka lailai mai kina, gauna se cauravou lailai mai kina, sega ni dua a tuberi au cake mo yacova na vanua. Au sa kila tiko na noqu goal, au vinakata mo lewe ni timi ni Viti. Na steps lalai mo yaco kina, au sega sara ni, sega ni veivuke sara vakalevu. Ia au vakavinavinaka nikua sa levu na pathway. Sa levu na gaunisala mo yacova na timi ni Viti levu. Siga au solia tiko na nodra sigileti na Fiji Warriors. Ni bera na otioti ni qito vata ratou na Samoa, au vakadeitaka tiko vei ira. Sa sega ni dua na iulubale vei dua na cauravou Vinakata me rakavi i Viti me na sini yacova na kena ivakatagedegede cake. Dina taucoko. Kevaka da vakamuria na Milo Kaji, sa dua tani na level sa lako tu kina qo. Sa lailai tale na sara qito vaka na qito levu ni timi ni Viti se na veiqito provincial level. Qai lako na high school rugby, na Deans, under 14 to under 18. Sa levu. Kena ibalebale na pathway me yaco, me ra yacova na tikina ya, na lewe ni timi ni Viti, levu. E sa tiko, kena ibalebale sa sega ni dua na ulubale. Ya na vuna au vakavinavinaka vakalevu sara vei ira na vakailesilesi. E so na coach ni primary school, au vakavinavinaka vakalevu vei ira. Vakatalega kina vei ira na coach ni high school. O ira na solia tu na nodra gauna. Na kena sagai me ra vukei na cauravou, na goneyalewa. Me ra players vinaka, au vakabauta a ra qai taura ga na kena, a ra qai rogo kina so na coach ena provincial, na timi i cake. Io. Ia, au via taura na gauna oqo na vakavinavinaka vakalevu sara vei ira na coach a ra tekivuna mai o ira na nodra qito o ira na gone lalai. Mai na primary school na Milo Kaji, ki na Deans competition na grade rugby, a beta a ra solia na nodra gauna, a ra solia na nodra yalodra taucoko. Kena sagai me vakatorocaketaki tale na nodra qito na gone. Vinaka vakalevu turaga mataqali, ni daru rai ena vuvale. Mo vakaevei na nomuni itukutuku ni veivakauqeti, veivakataudeitaki vei tata vata kei nana mai vale ni sa laurai tiko o cauravou ni loma ni matavuvale sa na rakavi, sa vaka e tiki ni nona bula. Na nomuni vakasala mai vale ena vuku ni nona tuberi, tokoni, dua mada na nomuni itukutuku ena tikina ya. Io, au vakabauta dua na taro vinaka qori mai vale, vei keda na cauravou, na goneyalewa, ka bibi na noda saga tiko ga meda vakadewataka tiko vei rau na qase i vale, rau tawana na gaunisala, na cava o vinakata mo cakava. Au vakabauta tale ga ira tale ga na itubutubu era sa na raica. Ira na gone ke ra sa na vinaka na qito, ke ra sa tiko vei ira na talent. Au vakabauta sa gauna tale ga mera na support-taki ira. Mera saga mera support-taki ira na tereni, era sa na vakaraica so na academy sa ra lako tu qo. Dina. Mera na vukei ira, mera na lako yani kina. Ia, ia, dua na gaunisala mera, ira na gone mera vakadeitaki ira. Na cava era vinakata mera cakava, mera na cakacakataki ira, mera na rawata na nodra goals. Vinaka vakalevu. Na yacamuni tale ga na King of Sevens. Ia. O vakamuri kemuni tiko 39 na nomuni tokara na sigileti vulavula me baleta na rakavi 15. Io, au vakavinavinaka vakalevu tale ga ni gauna ya, na level ni lako mai ya. Na rakavi e se bera sara ni professional sara. Au vakabauta ni ya na vuna o yau qito sevens, ni oti ga na qito sevens, rua na yabaki sa tekivu na 15, na vavarau ni World Cup 15. O yau oti ga ya sa lade na 15. Qito 15, au mani lako, o ya via rua ga na yabaki, lako tiko kina na sevens, na 15 na World Cup. E, vakavinavinaka vakalevu, au via taura tale ga na gauna qo, au via, niu se de, gauna vinaka. Niu via vakavinavinaka vakalevu sara vei ira na cauravou keimami qito vata mai. Era veivuke mai. Au vakabauta ke a sega, rugby koya sega ni individual sport. Ia. E, o qito vata kei ira so tale era vukei iko. Na vanua o lai yacova, o lai dina ni o yacova ena Rugby Hall of Fame. O rawata levu na vica na World Cup, na HSBC Series. Ia au via taura na gauna qo, vakavinavinaka vakalevu sara vei ira kece na coach. Era coach taki au mai ni koronivuli, vaka tale kina na club, vaka tale kina na provincial level. Au vakavinavinaka vakalevu. Ke sega o ira na coach ya, ke au sega ni yacova mai na vanua au tiko kina nikua. Vaka tale kina vei ira kece na players. Keimami a qito vata mai. Au via vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. So beka sa tu tale na koro, so era tu mai valagi. Au vakabauta gauna vinaka meu vakavinavinaka. Ke a sega na nomuni a veivuke na gauna au qito kina, ke au sega ni yacova mai na vanua oqo. Ia au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kecekece, vakavinavinaka vakalevu na Kalou na vuku ni talent e solia vei au. Vinaka vakalevu, totoka na itukutuku oya, dua mada na cegu lekaleka. Na noda gauna ena Mai TV. Rakavi me icavai. Me baleta vakatabakidua na qito oqo na rakavi. Eda vakavinavinaka na nodra sa mai soli gusu tiko, ra mai vakamacala tiko na dauqito rakavi ena noda vanua, ena noda vuravura. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu, sa gaunisala ena noda vakasalataki, vakabibi vei keda na veivuvale eso eda sa tutaka tiko, tokona na rakavi. Ira na luveda era sa qito rakavi tiko ena gauna oqo. Eda vakavinavinaka vei turaga mataqali Waisale Serevi ena nona mai dua vata tiko kei keda ena nona ni veitalanoa qoka, ka talei gona kina na veiciqomi ena porokaramu ni Rakavi Me iCavai. Turaga mataqali, ni tomani na nodaru veitalanoa. Vakavei na nomuni gaunisala balavu ni sa muria tiko mai qo? Kemuni e rairai dua beka na noda vuravura. Sega wale ga ni Viti, na noda vuravura. E bau taura dua na gauna balavu mo ni rakavi tu mai kina. Sega tale beka ni dua ni le rua kaya. E dua ni beka na itukutuku ya. 1989 kina 2007, 2009. Ciwa. Veiruasagavulu na yabaki. Io, vaka au sa kaya oti, au qito mai na international rugby me 21 na yabaki. 21 na yabaki. Qito na vitu na World Cup, au vakavinavinaka vakalevu, au bau kalougata niu mataki Viti na vitu na World Cup, au winitaka mai rua na World Cup. Ia, vei au dua na ka au dau cakava vakalevu, se koya noqu dau saga mo, niu dau lesu mai mo saga mo dau tereni oti ga mo tiko na kena ivakatagedegede, koya e vinaka cake mai na noqu a lako na tour sa oti. Na vuna baleta au sa tekivu mo sa makataki mai na loma ni vica vata na noqu dau lai qito tiko na kena iwali duadua ga. Sa i koya mo dau terenitaki au, mo dau tu vinaka tu na ivakarau ni noqu ni yagoqu. Baleta me rawa ni veisotavi vata na veika voravora au dau vakarau lai sotava ni dau lako ni rara ni qito. Au kila ni so era qai mai kila na Waisale Serevi ena veiyaca au sa cavuta vei kemuni vakatakilakila. Era sega ni kila na veika eso na dredre o ni lako curuma. Ni bau talanoa mada, ni wasea mada eso na nomuni dredre. E guiguilecavi dredre toka vei kemuni e dau tu na nomuni vakanananu. Ni talanoa mada vei ira na sarava tiko. Vinaka vakalevu. Au gauna oti mai kina na vuli na 84. Oti ga mai na vuli 84, sa tarogi au noqu qase, vuli tale se sega. Au sa tukuna yani sa yala sara ga kina na vuli. Sa mani tereni, e dua na ka e tukuna vei au na noqu qase, ni gauna sa o sini o na lai vuli, iko mo sini rawa ni o na kana, o sini o cakava dua na cakacaka. Sa mani tekivu me solia mai o koya vei au dua na noqu ikoci ni co. Mo na kocikoci kina, baleta me rawa ni caka kina, me rawa mai kina na ilavo. Me rawa ni ya tale ga dua na ka au a cakava mai gauna sa tekivu mo sa vaqara ga kina na noqu bula. Na noqu toso tiko, noqu saga mo yacova na vanua au vinakata mo yacova. A lako tale ga na volitaki tavaya vakalailai, mataqali. Tavaya ni bia, niu sa dau rogoca ga ni sa tune mai dua na sere ni so na ruku ni veiniu, ruku ni veivunimaqo, sa kena ibalebale na tavaya ni bia tu kina. Dua noqu cakacaka na kauta me lai collectaka mai. Baleta me voli kina torasi ni qito, na ivava ni qito. Au vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni kauti au mai na vanua ya, na gaunisala dredre. Au dau cici tu mai na gauna sa mai tiko kina Nabua. Au dau cici mai Nasole i Nabua. Levu era dau raici au niu tereni tu i gaunisala, era nanuma ni tereni. Era sega ni kila o ira e sega sara tiko ga na ilavo ya. Cici, mo dau cici sobu mai, mai tereni. Sa oti na tereni, au dau marau tiko ga se 20 cent kina i vodovodo. A 20 cent, au sega ni kila sa vica na ivodovodo nikua, mai Nabua i Nasole. Oti au sa qai dau dabe, mo waraka mo lako. Mo lako yani na, mo vodo basi lesu tale yani na vanua au vakaitikotiko kina. Ia so na struggle au dau cakava, so na gauna au dau dabe na bus stop. Kele mai na basi, baleta ni duka tu na noqu isulu. Era na bus driver dau kele tu vaqo me donumaka na, ni kele mai na basi, me donumaka na katuba ni draiva. Kevaka dau toso tiko vamalua na basi, au na toso tiko me yacova sara ni donumaka na katuba ni draiva. Baleta au sega ni dau vinakata meu dau curu yani qai cemuri au mai. Ka au dau cakava ni au dau dabe vaya, meu signal rawa yani vei draiva. Mo, ke sa dau tukuna mai o koya, "Oh, come," au sa qai dau vodo. Ia, so na ka dredre au sotava. Ia, vakabauta ni vanua kece da lako tiko kina, sega ni dua na tamata e sega ni sotava na dredre mo qai lai yacova na veika vinaka. Veiyabaki sa oti yani, levu na dredre au sotava. Oti mai na noqu itavi mai na rugby union, au mai tu vakalailai i Viti, yacova ni dolava na katuba. Na Kalou, noqu lako yani Merika, keitou toso kece yani vakavuvale. Au vakavinavinaka ni sa lai toso sara na vuli o ratou na gone. O Una sa tiko sara na US Air Force. Vaka tale kina o Nate, se qai graduate tale ga mai na Law and Justice mai nona university na yabaki sa oti. O Nia e sa tiko na high school. Me graduation na yabaki qo. O sa talei sara na veika e cakava na Kalou ki na bula nei turaga mataqali Waisale Serevi. Talanoa vakaciriloloma ni tekitekivu, ragone, kevaka ni sarava tiko mai, e dua na bolebole levu ki vei kemuni. Na veika e lako curuma, qai maroroya. Qai kaciva na dredre oya me itiki ni lakolako. Cava e yaco? Ko ni tu qo na veika era sa mai yacova tu ena gauna oqo. Sa kauta tu mai oqo e dua na matatimi ni dua na matanitu levu e vuravura. Na timi ni Rusia, sa kena head coach tu mai oqo, eda vakavinavinaka kina vakalevu. Turaga mataqali, na ivakasala. So vei ira na dauqito, professional rugby players, era sa tiko qo mai Varanise, mai Igiladi, era sa lai rawata na ilavo levu, era sa voli veika, so na investment beka. E so e kalouca sara ni mai cavuka koso na veivakanananu. Ka dina mada ni ra qitora na itagede ni rakavi. E cala beka na manidia beka se na ivakasala e soli, na cava na nomuni itukutuku lesu vei ira? Vei ira eso era sa qai gole tiko qo, na veika me ra laki vakabibitaka me ivakasala mai vei kemuni ki vei ira. Vinaka vakalevu Mata, vei kemuni ga na cauravou, ni sa rawata tiko na konitaraki mai valagi. Vaka tale kina vei kemuni na cauravou ni se qai vakanananu tiko na lako yani valagi. Na ivakasala ga rawa niu kaya. Vinaka mo tara vakasala vei so era sa lako voti mai na ilakolako vaqito. Dua tale ga na ka, ni o lako tale ga na konitaraki, mo nanuma tiko na veitalatala. Au dau tukuna vakalevu vei ira na dau lako yani lai qito. Se o lako lai qito, ni o biuti Viti mo lai qito, se mo biuti Viti mo lai vuli. Au dau tukuna vei ira tale ga, vakabibi vei ira na cauravou lewe ni timi era dau lako yani na konitaraki levu. Au dau tukuna ni o sa biubiu yani mo lako yani mo lai qito, mo nanuma na veitalatala dau yaco mai na airport, sa sega tale ni dua na ka e vakanuinuitaki yani. Sa ra dau vakanuinui vinaka mai ira na noda dui matavuvale, dau vaqo na vosa ra dau kaya. Vakanuinui vinaka na lako lai qito. Ya wale ga na ka e vakanuinui vinakataki. Keitou sa na qai masulaki iko tiko yani. E rua na ka au rawa ni vakabauta ni na rorogo mai na veitalatala dau caka ina airport me ra sa dau lako. Dua, vakanuinui vinaka na qito, keimami sa na qai masulaki kemudou tiko yani. E rua. Via 90% ni tamata e cavuta na vosa. Vei keda ga na cauravou na lako tiko yani na konitaraki valagi, nanuma vinaka sara ni taledi e solia vei iko na Kalou. Mo lai vakayagataka sara vavinaka. Mo lai cakava sara na ka ga o ni veitalatalataka ina airport. Gauna ga o ni sa lako tani mai kina na itatau ya mai na airport, au sega ni dau vakataratututaka ni levu era dau lesu tale mai. Era sega ni dau vakacavara vinaka na nodra konitaraki. Sa dau vakavuna tale na tao ni club ya, ni ra sa sega ni dau lai cakava vinaka na kena. So sa dau lako, sa dau lai wele, sa dau lai cakava tale so tale na ka. A sega ni tataunaki yani na airport. A sega ni tataunaki yani vale ni o lako. Kena ikarua, ni da lako tale tiko ga mo lai qito na club, se o lako tale tiko ga mo lai matataki Viti, ka bibi mo mani na maroroya na keda irogorogo kece. Au vakabauta ni vei au noqu lako yani, au rawa ni kaya niu kalougata vakalevu. Au viavia matai ni tolu se va na lewe i Viti era lako yani lakolako vaqito. Na lako yani Japani, au vakabauta ni a tu mai kina o Paul Nawalu, o Sirilolo Vakuru. Keitou lako yani, tou lai tekivuna, lai vica na yabaki, au lima na yabaki mai Japani. Au lai qito vinaka. Au lai qito vinaka na club ni Mitsubishi. Keitou lai vakalusia na Toyota. A keitou club lailai sara. E vakavuna me lai dolava na katuba vei ira na vo ni curu yani. Vei ira na cauravou era muri yani. O, because baleta niu lai qito vavinaka i kea. O, sa ra tekivu lakolako yani na kai Viti. Oti ya sa ra lako yani na kai Viti, Japani. Au lai dewa i Igiladi, au kila ni matai ni vica ni lako yani Igiladi, sa tekivu me ra lako tale ga yani kina na lewe i Viti, Toga, Samoa. Au lai tekivuna na lako i Varanise. Sa qai matai ni cauravou ni Viti au vakabauta tiko bolobolo beka o Eremodo Tuni. Lako yani kina, keitou lai qito vinaka na club, vakavuna me tadola yani na katuba, me ra lako tale yani na cauravou ni Viti. Au ka ga au via kauta ga mai na italanoa oqo me rawa ni vei ira na cauravou era lako yani. Se o lako i Viti, se o lako yani Niusiladi, Australia, se i Varanise, se i Igiladi, se i vei ga. Nanuma tiko na itatau. E rua na ka ga dau tataunaki vakabibi vei keda na gone ni Viti. Vakanuinui vinaka na qito, keimami na masulaki iko tiko yani. Au vakabauta koya ga na ka au via tataunaka vei keda na cauravou. Au nuitaka ni o ni na vakasamataka, ni lai qarava sara na kena ivakatakecakece e cake. Turaga mataqali, vinaka sara vakalevu na nomuni gauna. Vinaka vakalevu. O ni a vakataba mo ni gole mai. Sa vakarau mai cava na nodaru veitalanoa oqo, o ni sa lewe tu ni timi ni Rusia na gauna oqo, o ni sa kena coach tu. Io. Nomuni tukutuku vei ira sarava tu mai na veitalanoa oqo. Vinaka vakalevu sara, mataqali, vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni au nanuma ni sa lai yaco i Amerika, sa lai ya na vanua sa veivakarautaki kina na Kalou, ia vakavinavinaka vakalevu. Ni dolava tale dua na katuba na Kalou, dua tale opportunity. Au vakabauta nodratou vakavinavinaka vakalevu na Russia Union Rugby, Rugby Union Russia. Nodratou vakabauti au meu lai saga meu lai coach iratou tale mai na vanua ratou tiko kina, na dua tale level. Sagai tale me ratou lako yani na HSBC Seven Series. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kecekece na dau veitokoni, Tu mai vei au na veiyabaki sa oti yani. Au se raica na veitokoni se lako ga. Au vakavinavinaka vakalevu nomuni dau veimasulaki tiko, ia au vakavinavinaka vakalevu. Katuba sa lai dola oqo i Rusia ni na lai qaravi vinaka na itavi. Dina niu sega beka ni matataki Viti tiko i ke. Na vuku ni qito i Viti, na lewe vitu se lewe 15 se na cava ga e yaco tiko na noda vanua. Ia au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou niu sa lai matataka tiko na noda kuila ni matanitu o Viti i Rusia, na kena qaravi na qito rakavi ena dua tale na ivakatagedegede. Vinaka sara vakalevu. Sa koya sa qori na itukutuku vakarautaki, conaki na porokaramu ni Rakavi Me iCavai ena Mai TV. Ena itukutuku tale ga qori sa na cava kina na noda iwase ni gauna.